Au début du mois de juin, avant de monter les vaches à la montagne, on en vendait et il y en avait à la place de Castillon. Alors le coucou, il est venu s'acheter la plus jolie vache. Et il a dit au propriétaire : « Tu viendras le 20 juin à l'Ombré, c'est-à-dire dans les prés en face, et je te paierai la vache. » Et il est parti avec. Mais le 20 juin, personne ne peut se vanter d'avoir entendu chanter le coucou. C'est fini. Oui. Alavetz, a Castilhon, cada an que i ère era hèira des vaques, que venien es vaques. Alavetz, eth cocó que's volie crompar ua vaca. E abans de pujar entà la montanha, bèri uns que se'n venien ua vaca. E alavetz eth cocó que se'n vic ua de beròia. E que lau didec ath òme: «Que vau crompar aquesta vaca, mès ara que non è sòus tà pagar-la, que la pagarè eth 20 de junh, que vengueràs en Ombré e que darè sòus.» E que's prenec era vaca. E après, bon, eth 20 de junh, quan volec anar cercar sòus: «Uèi, pichòt, arrés no's pòt vantar qu'eth 20 de junh eth cocó non cante mès en Ombré.» E alavetz que estèc fenit, e que n'estèc pera vaca, uè, aqueth cocó qu'ère coquin. Voilà. Alors, c'était la coutume, il fallait, il y avait le berger à la cabane de Lartigue et il fallait le reporter la semaine qu'on appelait. Et alors, papa, il était parti un soir porter la semaine. Il était parti un peu tard de Castillon et pour arriver à la cabane de Lartigue, il y avait du chemin. La pluie et le brouillard sont arrivés. Alors, il a donc donné ce qu'il fallait au berger, et puis il lui a dit : « Écoute, ce soir, je vais dormir là avec toi, je partirai demain matin de bonne heure. » « Eh bien, d'accord », il lui a dit le berger. Alors, il lui a mis deux grosses branches de sapin pour dormir. Mais papa, il ne pouvait pas dormir, hein. Tout d'un coup, il entend : « Bè, bè », les brebis apeurées. Alors, il se dit : « Ça y est, il y a l'ours. » Il réveille vite le berger, il lui dit : « Je crois qu'il y a l'ours dans le troupeau. » Et en effet, alors le berger, il est sorti, il a vite, donc, lancé deux coups de fusil, et ils ont entendu « ouf ». Et pendant qu'il faisait ça, papa avait mis le collier au patou qui était là, le courau qu'on appelle, et le patou, il est parti de suite après l'ours. Et il est revenu à peu près une heure après, et même le berger papa se faisait du souci de peur qu'il se soit fait attaquer. Et il y avait quand même deux brebis de mortes et deux de griffées, donc aussi malades aussi. Et ce même soir, l'ours a été tué, trois brebis à l'hospice de France. Voilà. Est-ce que tu peux m'expliquer le courau ? Alors, le courau, voilà, c'est le collier qu'on mettait au gros patou de montagne quand on entendait l'ours. Aussitôt, il partait et il attaquait l'ours parce qu'il était plein de pointes. Son collier était plein de pointes. Alors, voilà. C'était un collier donc en cuir, c'était un collier en cuir avec les pointes qui sortaient, des grosses pointes. Et alors, on lui mettait bien autour du cou pour qu'il tienne. Et il partait, il attaquait l'ours, il n'avait pas peur. Et l'ours, alors, parce qu'il faut expliquer que l'ours fuyait, piqué comme ça, il fuyait à toute allure. Voilà, parce qu'il faut expliquer que l'ours, il attaquait à la gorge, et quand il s'approchait donc du patou, il se piquait. Ah oui, oui. Oui, oui. Alavetz qu'ère era abituda, quan eth oelhèr ère pujat ena cabana de Lartiga, de nau portar era setmana, qu'ère eth arvitalhament tà minjar ua setmana. E mon papà que i anèc un lhat e que s'i botèc era broma e un shau de ploja, e que pugèc quand mème a desséner au dessús, mès era net qu'arribèc, vau díder a Cagoièr: Ven, e'm vau demorar, vau dromir ena cabana anet dab tu. Oui, oui, que ditz eth Goièr. E alavetz que l'aubotèc dues branques, dues gròsses branches d'auet, e en tèrra, e que dromie atau, eth Goièr. Papà que non s'adromic, que non podie dromir aciu. Tot en un còp qu'entenec es oelhes: Bè! Bè! E que didec: Macariu, tà qué an es oelhes? Que desvelhèc eth Goièr e que lau didec: Uè, entenes es... Oh, se didec de camin eth Goièr, qu'ei eth os! Alavetz que sortic, qu'auie eth fusilh cargat, que fotec, que tirèc dus còps de fusilh. E autalèu qu'enteneren: Uf! E qu'auien eth gròs paton. Papà, d'aqueth temps que l'aubotèc eth colièr, eth corau, e eth paton que partic ath darrèr deth os, que tornèc, aumens après mieja ora, qu'auien paur mèma que se desatrapar peth os, mès non, non, que tornèc. E aqueth mèma ser, eth os qu'anèc aucir tres oelhes ena ospiça de França, a Cançòra. E eth Goièr que n'auie dues de mòrtes e tres o quate de grifades, donc que les perderen tanben. Voilà. E ja l'endeman de maitin, papà que se'n tornèc e qu'anèc díder as proprietaris de oelhes, donc, que eth os les auie atacades.